y avait un orage. Bravo. Ça pue. Ah ouais. On va tant mieux. Ça sur un bateau. T'as vu mieux ce qui retombe là. Arrête, non, pourquoi il crame? Pas. Bah moi j'ai reçu un truc dans l'œil qui est chaud le nez. Eh oh, tu veux trop lui là? Vraiment. C'est pour éclairer ça. C'est lui des détresse. On sait pas qu'il y a un peu de brouillard. Lui la plus petite. Et il y a des petits. C'est